Baik bro, siapa? Pinjam duit dulu dong. Pinjam duit kita 10.000 jo. Iya, kenapa kita membeli supervisi ada duit kesian? Tak ganti besok. Boleh? Ada bang Ana? Oh, ada no. Mana? Makasih. Besok tak ganti. Tapi beli sebang dulu, so lapar kita. Baik, Cel. Ya. So ada tuh doi. Ya, nampak belum ada tuh doi. Oh. Sebentar tak ganti, nih, sebentar. Iya dah. An eternity later. Woi, terus dong, kapan mau ganti? Loh, mana bilang kemarin dulu besok. Ini so 2 hari kemarin karena belum ganti-ganti. Sudah doi kita. Kapan yang mau ganti? Oh iya kok mau ganti? Malile ngana cuma 10.000 itu lah kok ngana karena bangke-bangke pak kita. Malile subat tamang lama komanton 2 kok cuma 10.000 itu ngana 19 segala macam pak kita. Malile ngana ini. Nanti tak ganti kuat, batanang jong ana. Ih, kau main le angko.